Im eṃṃan Anij ej iṃōn naan im kwōj amen. Jouj maroñ ke bar kannetok jea kein eoḷap, jea kein ṃaan. Āinwōt ad jeḷā im meḷeḷe. Jekōṇaan bwe ro rej itok wōt ren kanne jea kein. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie jino aṃ kautiej Anij. Kōnono ñan e. Hallelujah. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ilo ālikin raelepen rainin O Anij Jemān lañ, raan eo kwaar kōjenolọke. Raan eo kwaar ba bwe eṃṃan men otemjeḷọk ilo aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Kwaar kōṃanṃan ṃaan im kōrā, kwaar kōṃanṃan lọmeto, kwaar kōṃanṃan lañ im laḷ. Kwaar kōṃṃan bwe en wōt, kwaar kōṃṃan bwe en marok kab meram. Irooj kwe eo kwōj ri kōṃanṃan im ewōr unin am itok iṃaan mejaṃ kajjojo Sunday otemjeḷọk. Ñan am kūtuwe āt etaṃ im kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kein aṃ raan otemjeḷọk Anij Jemān lañ. Irooj kōmij aje wōj iien service in aṃ. Kōṃṃan bwe O Anij Jemān lañ kōmin jab itok kōn am imminene. Ak kōmin itok Anij Jemān lañ kōn būruon kōṇaan, būruon kwōle, būruon kōṇaan encounter ippaṃ O Anij Jemān lañ. Irooj, we pray right now for a habitation rather than a visitation, oh God. Itok im pād ilo būruōm. Irooj ij aje wōj naan eo enaaj deliver ilo ālikin raelepen rainin, aje wōj rikaki jemām. Irooj ij jar bwe kwōnaaj pād ippān O Anij Jemān lañ, kapiti. Kapiti Irooj ilowaan naaj kwaḷọk kōn naan ko aṃ. Kōṃṃan bwe O Anij Jemān lañ ilowaan kwaḷọk jabdewōt naan otemjeḷọk renaaj diwōj jān lọñiin. Irooj renaaj jok ioon bwidej. Eṃṃan Anij Jemān lañ āinwōt juon ine Irooj. Bwe kwe make kwōnaaj wōt dikdiki im kōṃṃan bwe en eddek O Anij Jemān lañ. Aje wōj worship, aje wōj kajjojo ministry. Eḷaptata rein im renaaj kobatok im renaaj pukot uwaak ñan mour ko aer. Barāinwōt rein rej tune in ilo online. Today will be a day of breakthrough, oh God. Holy Spirit, come and manifest. Ilo etan Jisōs, im armej ro an Anij ren ba ippān doon. Hallelujah. Jepād ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Come on, kabbokbok peiṃ ijo kwōj pād ie. O kiiar pād ilo marok ear jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien kiiar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino an okokta. Come on, church. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekāāl. O kiiar pād ilo marok ear jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien kiiar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino an okokta. Iar lo Jisōs, iar lo mour. Come on, we sing that one more time. Kiiar pād ilo marok. Kiiar pād ilo marok ear jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien kiiar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino an okokta. Come on. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekāāl. Oh, inaaj etal juon al ñan e im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo ajeṃ. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan. O inaaj al, inaaj al juon al ñan e im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo ajeṃ. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Come on, kiiar pād ilo marok. Kiiar pād ilo marok ear jab lo aenōṃṃan. Come on. Ṃae iien kiiar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino an okokta. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekāāl. Come on, inaaj al, inaaj al juon al ñan e. Come on. Im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo ajeṃ. Ij jab aikuj Kwōsab bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Come on, sing it out. Im sab bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Come on, one more time. Im sab bōk men in letok eo ej Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Lift your voice. Hallelujah. Hey, im sab bōk e. Hallelujah. Hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Come on, eñin men eo rūkanaan. Eñin men eo rūkanaan Joel ear kanaan kake, bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. We sing that one more time. Eñin men eo rūkanaan Joel ear kanaan kake, bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. Oh, hallelujah, hey, im sab bōk e. Hallelujah, hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo. Oh, hallelujah, hallelujah, hey, im sab bōk e. Hallelujah, hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Come on, im sab bōk men in letok eo. Im sab bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Eñin men eo rūkanaan Joel. Eñin men eo rūkanaan Joel ear kanaan kake, bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. Hallelujah, hallelujah, hey, im sab bōk e. Come on, lift your voice. Hallelujah, hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij. Come on, one more time. Hallelujah, hallelujah, hey, im sab bōk e. Hallelujah, hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ñe Jetōb in an Anij ej pād ilo kwe, leḷọk kweḷap kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Oh, hallelujah, hey, im sab bōk e. Hallelujah, hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Hallelujah. Hallelujah. Eñin naan kein an rej ba ilo raan ko āliktata enaaj lutōk an Jetōb. Oh, Jesus. Come on, go deeper. Ṃwilaḷḷọk ilo aṃ nōbar. Talama kodia lama sete. Lord, we give reverence to you, oh God. You are worthy, Lord. You are worthy. Etōllọk im bōk utiej im nōbar. Oh, Jesus. Kōkālbūruō Irooj āinwōt juon raan ekāāl. Kwōn kwaḷkwaḷ eō bwe Pād iṃaan mejaṃ kōpeḷḷọk lañ. Kwōn kōpeḷḷọk lañ im lutōk tok aṃ Jetōb ekwōjarjar itok kiiō, itok kōn am kajoor. Kwōn kakālbūruōd, oh Jesus, āinwōt juon raan ekāāl. Kwōn kwaḷkwaḷ eō, kwōn kwaḷkwaḷ eō bwe in maroñ pād iṃaan mejaṃ. Come on, in declaration. Kōpeḷḷọk lañ im lutōk tok aṃ Jetōb ekwōjarjar itok kiiō, itok kōn am kajoor. Ñe kwōj jok ilo nōbar, Jesus, jok ilo ña. Ij lewōj eō juon men in joortak emoon. Ānbwinniō ij aṃ tempel, pād ilo ña, pād ilo ña. Ij lewōj eō make kōjerbal eō. Ñe kwōj jok ilo nōbar, Jesus. Jok. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Elōñ peim im kautiej Anij. Ij lewōj eō juon men in joortak emoon. Ānbwinniō ij aṃ tempel, pād ilo ña, pād ilo ña. Ij lewōj eō make kōjerbal eō. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Ñe kwōj jok ilo nōbar, aḷap ṃōk kwōj ijo kwōj pād ie. Come on. Jok ilo ña. Ij lewōj eō juon men in joortak emoon. Ānbwinniō ij aṃ tempel, pād ilo ña, pād ilo ña. Ij lewōj eō make kōjerbal eō. Ij lewōj eō. Oh, ij lewōj eō make kōjerbal eō. Hallelujah. Come on, kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn kwōj pād ijin im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in rainin. Ilo am itok im anemkwōj im kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kwōj inne, rainin im indeeo. Kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Im etōllọkūṃ bwe kōmin nōbar eok. Etōllọkūṃ bwe kōmin kautiej eok. Āinwōt juon Anij. O juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo kwō jab de. O juon raan, o juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, ijo kwō jab de. O juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo kwō jab de. O, ñe kwōj jok ilo neba, Jisōs, jok ilo ña. Ij lewōj eok juon men in joortak āinwōt. Ānbwinniej aṃ tempeḷ, pād ilo ña, pād ilo ña. Ij lewōj eok make kōjerbal eok. Hallelujah. O ij lewōj eok make kōjerbal eok. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. O. Come on, joḷọk jidik iien ilo am itok iṃaan mejān. Hallelujah. Kōnono ñan ijo kwōj pād ie. O Jisōs, kōmij iọkwe eok. Kōmij iọkwe eok, kōmij iọkwe eok. Koṃṃool. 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 Koṃṃool, Jisōs. Koṃṃool. Hallelujah. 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 Come on, lelōñḷọk peiṃ im kautiej ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus, come on. Hallelujah. Hallelujah. Bar juon ippān doon. Oh, hallelujah. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im kautiej e. Hallelujah. Leḷọk utiej ñan Jisōs ilo jibboñōn in. Hallelujah. Etōllọkin bōk utiej. Hallelujah. Bar juon ippān doon. Hallelujah. Come on, ippān doon. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Come on, anemkwōj ijo kwōj pād ie ilo aṃ leḷọk utiej. Hallelujah. Meḷọkḷọk ta ko kwaar iiooni, itok kōn būruon kōṇaan epaake Anij. Oh, hallelujah. Leḷọk ñan King im King. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 kautiej Anij. Come on. Bar juon aolep kōrā ro lowaan ṃwiin, hallelujah. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Eṃṃaan im kōrā ippān doon lowaan ṃwiin, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Eñe kwōj aikuj jar, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Bar itok kōn nañinmej, elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ. Ak kwōj aikuji Anij ilo raelepen rainin. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rein rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Come on, wōnṃaantak. Ro rej aikuj jar. Come on, wōnṃaantak. Ro ilo online, lelōñḷọk peim. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Jesus, koṃṃool. Kōmour, kōmour, kōmour. Holy Spirit. Ña ij aikuj ajar. Come on, ajar. Ña ij aikuj ajar. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Come on, Holy Spirit. Holy Jesus, come on. Holy Spirit. Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Oriana mama. Holy Spirit. Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Oh, we call on you, Holy Spirit. Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Come on, jen lōñ ṃaan, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. We call upon you. Holy Spirit. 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 Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep ro rej nañinmej. Minister Craig, come on. Itok im lead kōj ilo ad jar kōn aolep ro rej nañinmej. Hallelujah. Irooj Jemem ilañ, bar juon alen kōmij jar Irooj Jemem ilañ ilo am itok iṃaan mejaṃ kōn expectation Irooj Jemem ilañ kōn kemour eo aṃ ioon armej rein aṃ Irooj Jemem ilañ bwe kwōn uññūr er jān ioon moñier ñan lubwinnier Irooj Jemem ilañ. Kōmij itok Irooj Jemem ilañ bwe kōmin itōn uproot i aolepen ta kein Irooj Jemem ilañ im obstacle kein im nañinmej kein ilo ānbwinnin armej rein kajjojo. Irooj Jemem ilañ, rein im rej tune in ilo online ilo etan Jisōs, jar kōn kemour eo aṃ ioon ilo etan Jisōs Irooj Jemem ilañ, im aolep rein im rej nañinmej rikaki rein im rej nañinmej Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ kōn complete kemour eo aṃ ioer ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Amen and amen. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ñe kwōjaje kajjien kajjitōk etan, en ta men in aikuj eo kwōj kōṇaan bwe kwōn jar kake. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ña ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Amen. Kwōpojak in jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Ilo ad wōj rally ippān doon im kūr ñan Anij, ro ilo online, kajjioñ wōj peiṃ ñan armej ṇe ilo iturūṃ. Im jouj naaj koba ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta kein kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Koṃṃool kōn men in kabwilōñlōñ. Miracle, signs and wonder. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj promise e kōm bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im raelepen rainin kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia, āinwōt juon family, Irooj Anij, im lewōj aolep ban im ṃōjṇọ ko am Irooj Anij. Continue Irooj Anij kemour ro rej aikuj kemour, ro rej aikuj aenōṃṃan, kaenōṃṃan family kein Irooj Anij, im rej pād ilo būroṃōj. Irooj, kōmij jab maroñ, ak Anij kwōmaroñ. Kōmij kūr ñan Anij eo am, Anij eo emour, Anij eo ear kalliṃur bwe eban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im raelepen rainin Irooj Anij, kōmij jar im errā ippān doon kōn aolep aikuj kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, laṃōj ke juon ainikien anjọ. Jesus. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Im sabōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Im sabōk men in letok eo ej Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Hallelujah. Hallelujah. Im sabōk e. Hallelujah. Ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo. Hallelujah, hallelujah, im sabōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo. Eñin men eo ri-kanaan Joel. Eñin men eo ri-kanaan Joel ear kanaan kake. Bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. Eñin men eo ri-kanaan Joel ear kanaan kake. Bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. Hallelujah. Hallelujah. Im sabōk e. Hallelujah. Ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo. Oh, hallelujah, hallelujah, im sabōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña im ña ilo e. Būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Im sabōk men in letok eo ej Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Eñin men eo ri-kanaan Joel. Eñin men eo ri-kanaan Joel. Anij enaaj lutōk an Jetōb. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Im Jabōk e. Hallelujah. Hey. Ej pād ilo ña im ña ilo e. Būruō ej ṃōṇōṇō bwe kapit eo an Anij ej pād. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hey. Im Jabōk e. Hallelujah. Hey. Ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Praise God. Ewōr jet ej iọkwe Jesus. Ewōr jet ej iọkwe Jesus. Hallelujah. Ak jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo ilo raelepen rainin. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, okay, lelōñḷọk wōt peim ijo kwōj pād ie, ak kwōj pād ilo online. Likūt ilo juon comment, im likūt ilo ba ko im ba ña in juon ej kab kein kajuon aō kobatok im pād ilo service kein. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr juon, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Ṃaanjā in aṃ kobatok. Praise God, ewōr juon. Bar wōr ke? Hallelujah. Okay. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ewōr adeañ ri lotok. Amen. Im jouj jenaaj karuwainene brother in ilo ad naaj karuwainene bōtaab ewōr juon naaj pepa rej lewōj ñan eok ñan aṃ kanne. Im ijeḷā rikaki rein rej jerbal ippaṃ. Ak jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im karuwainene kōj aolep, include brother in ear kobatok im ro rej tune in ilo raelepen rainin. Kwōpojak kein karuwainene kōn karuwainene eo an eklejia in? Ewōr jet ej keememej wōt karuwainene eo? Amen. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Ilo etan rikaki rein ad, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed im rej lead kōj ilo ministry in an ri Ṃajeḷ. Ña ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol brother in im barāinwōt kōj aolep jej ar kobatok im attend service in ilo rainin, include rein ṃōttad im rej tune in ilo raelepen rainin. Koṃṃool, ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, aolep iien, ña ij ba men in, eklejia in ej ṃōṇōṇō in kapeḷḷọk kōjām in ñan kwe im family eo aṃ. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, kwōkōṇaan pukot ijo me kwōkōṇaan eddekḷọk ilo mour in Jetōb. Ekwe, eklejia in eḷap an ṃōṇōṇō im kōmij ṃōṇōṇō in naaj jerbal ippaṃ. Amen. Ekwe, jen lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale. Amen. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan team in an media ilo aer kate er bwe aolep announcement kein ren maroñ in waḷọk bwe jej in jeḷā ta ko rej bōk jikier. Amen. Jemeḷọkḷọk, 31 raan ej allow im bar kakūliere, ña ij roñ aer jet ba Halloween, ejjab Halloween, jej allow im. Amen. Im jen kajiṃweḷọk ad naaj karoñ ro jet ṃōttad bwe en jab confuse armej ro ilo jukjuk in pād in. Amen. 31 raan eṇ ej kōṃṃan ilo road eo eṇ, jān 6 ñan 10 awa. Im aolep ministry im cell group rej involve ippān ajri rein ilo iien in im kwōkōṇaan jipañtok ajri rein. Im jej kwaḷọk ia eo kwōkōṇaan, kwōmaroñ in drop a candy eo kwōkōṇaan donate, ej ijeṇe lik. Im barāinwōt prize kein me rej aikuji ñan iien in. Amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Wiik in, aolep ren ba wiik in. Come on, aolep ren ba wiik in. Kōmin ej jako ijin, bōtaab rikaki rein me jaar assign er bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok prayer meeting kein, im barāinwōt iien service kein. Minister Craig eṇ ej lale prayer meeting kein im barāinwōt service eo ad ilo Wednesday. Amen. Im ejjab kōnke ejako, ña ijako, ejako rikaki in jemed, kwōban itok. Amen. Amen. Ak kwōnaaj bōktok ṃōttaṃ, invite tok ṃōttaṃ, im pād ilo service kein. Ikijjien jerbal ko an eklejia, rikaki Paul enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok jerbal kein. Naan eo kwaḷọk bwe jouj jen meḷeḷe im jeḷā ta ko rej pojak in kōṃṃan. Kōmin ej pād ilo training in ilo Spokane, ippān rikaki rein jined im jemed ñan kōkōṃanṃanḷọk im barāinwōt lale jerbal kein āinwōt ekalo bill in. Amen. Hallelujah. Ekwe jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete ri kkat lowaan ṃwiin? Ewōr jete epojak in ekkat? Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ilo arro kōpooj būruorro ñan ekkat ine ilo raelepen rainin. Ine in kōjro jab ṃōriki. Ine eo kōjro tōmak Anij kake. Aolep ren ba tōmak. Ine eo kōjro tōmak Anij kake. Bwe juon raan kōjro naaj ṃadṃōde ta eo kōjro ej kalbwini. Bōtaab ilo eklejia in ewōr jilu ine ko jej tōmak kaki. An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Eñin jilu ine ko. Bōtaab ña ikōṇaan riiti tok ñan kōjro ilo raelepen rainin ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ilo raelepen rainin. 6 eoon, 2 Korint 9 jebta, 6 eoon laḷwaj ñan 9 eoon. Ej ba keememej men in, eo ej jeor ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd, enaaj ta? Come on, jipañ eō, enaaj ta? Enaaj dik an ṃadṃōd. Im eo ej jeor ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. Wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon ṇe, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōlimarok, jab kōn kōṃakoko. Bwe Anij ej yokwe, aolep ren ba yokwe. Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Im continue wōt ilo eoon kein. Im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj, bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej koṃij aikuji. Wōnṃaanḷọk wōt, im barāinwōt koṃwin ekkeke ñan jabdewōt jerbal ko reṃṃan. 9 im āliktata, āinwōt an jeje ko ba, ej leḷọk ilo eṃṃool ñan ro rejeramel, an jouj ej pād ñan indeeo. Amen. Ilo bar juon wāween, joñak ko kōjro ej leḷọk ñan Anij ilo arro plant seed, eñin ej joñak ko kōjro ej receive. Kwōkōṇaan bwe en ḷapḷọk, kaḷapḷọk aṃ plant seed. Lukkuun quiet area jab in. Amen. Im jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ. Online, eñin wāween leḷọk ilo online, text e nōṃba ṇe, 77977. Bōk epād ilo screen in ṃaan, KC Springdale, 77977. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Kajjitōk ippān rikaki tata bwe en itok im jar kōn seed kein ilo raelepen rainin. Jutak ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwōn kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen side kein ilo building in. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij, kōm kautiej eok, kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin Anij ilo aṃ itok in katōk seed kein Irooj Anij. Ña ij jar bwe Anij kwōnaaj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij ilo am naaj kōṃṃan bwe Irooj Anij ren elle kōn leen ko reṃṃan Irooj Anij ilo am tōmak kōn rein nukum, rein ṃōttaṃ Irooj Anij im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Anij bwe kwōnaaj bōktok er Irooj Anij, seed kein Irooj Anij bwe kwōnaaj kaddekiḷọk kōn 30, 60 im 100 Irooj Anij ilo am tōmak. Irooj kōjeraaṃṃan kajjojo rein repojak Irooj Anij in ekkat ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Amen. Jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin? Amen. Ekwe ej kab ṃōj arro bōk juon ṃōttan 10. A, tele seed, joḷọk bōd. A kiiō kōjro ej itok ñan juon ṃōttan 10. Amen. Ekwe, inaaj riiti tok 1 Korint, 1 jebta, 4 kab 5 eoon. Ej ba, iien otemjej ij kaṃṃoolol aō Anij kōn koṃ, kōn jouj eo eṃōj an lewōj ñan koṃ ilo Kraist Jisōs. 5 ej ba, bwe ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃ ṃweiie ilo men otemjej, ilo naan otemjej, kab jeḷā otemjej. Amen. Bwe ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃ ṃweiie ilo men otemjej, ilo naan otemjej, kab jeḷā otemjej. Ñe kwō juon eo me kwōj ri leḷọk, kwō juon eo me ej meḷeḷe kōn juon ṃōttan 10, im ej meḷeḷe kōn naan bok ṇe ilo Malakai 3 im 8 laḷtak, bwe ej ba kwōn leḷọk juon ṃōttan 10 eo aṃ. Im men in ej kien. Tele seed, ej kab ṃōj an rikaki, Pastor Yoji ba, ej men eo koṃro ruo armej rej errā kake. Ñe eṃōj amiro errā kōn 1 taḷa, innām eñin men eo koṃro likūti 1 taḷa. Ñe koṃro errā kōn amount eo me eṃōj amiro karōke, im ippān doon, bwe koṃro ej ba, ej aikuj in itok ippān doon. Ekwe eñin tele seed, ej joñan eo koṃro ej ṃōṇōṇō in leḷọk. Ak juon ṃōttan 10, ej kien. Aolep ren ba kien. Kien ñan kōjro. Bwe kōjro ej aikuj in leḷọk. Im ilo 5 ej ba, bwe ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃ ṃweiie ilo men otemjej, ilo naan otemjej, kab jeḷā otemjej. Ej ba koṃwin mālejjoñ eō im kōṃṃan bwe in kapeḷḷọk wūntō ko ilañ. Ejjab ba juon wōt, window. Ak ej ba, window ko ilañ. Meḷeḷein bwe eñin ej ba, ñe kwōnaaj ippān Kraist, ñe kwōnaaj ippān Kraist, kwōnaaj pokake. Amen. Ñe kwōj ippān ḷeo ippaṃ, im juon wōt bōro ippān ḷeo ippaṃ, koṃro ej pokake doon. Ekwe eḷapḷọk jān partner ro arro ilo laḷ in, ej Kraist eo ear ta, ear kōṃanṃan men otemjej, ejeḷā men otemjej, im ej own-i men otemjej. Ñe kōjro naaj ippān doon, ej ba enaaj letok jeḷāḷọk ijeṇ, enaaj letok mālōtlōt, enaaj kwaḷọk ñan kōjro ta eo im ia eo kōjro en ilọk ñan e im kōṃṃane. Amen. Kwōmaroñ ba, o, ña ilukkuun, ña ij juon ṃōttan 10. Kwōjeḷā kar āindein aṃro kōḷmānḷọkjeṇ. Elōñ iien ña ij ba, iḷak kar juon ṃōttan 10 jān ke iar, iḷak kar top giver jān ke iar itok ñan eklejia in, ak ña ij struggle wōt ilo finance in aṃro. Ekwe eñin ej ba ilo, ej ba, bwe ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃ ṃweiie ilo men otemjej, ilo naan otemjej kab jeḷā otemjej. Anij ej letok jeḷāḷọkjeṇ ilo kōjro. Ak kōnke kōṇaan ro jiṃaat, kōjro jab kōṇaan bōke ta eo ej letok ñan kōjro. Kōjro kōṇaan wōt bōk ta eo me kōjro imminene kake. Amen. Ij ba ñan eok, ñe kwōnaaj eṃṃakūt kōn finance eo aṃ im leḷọk ñan Anij, bwe Anij ej ba kwe ri jeraaṃṃan. Etto wōt ke kwaar ri jeraaṃṃan, ebajjeet kōnke kwōj pokake. Ak ñe kwōnaaj pokake ilo jeḷāḷọkjeṇ, ilo aṃ manage finance eo aṃ, im jab kōṇaan men ko me kwōj kōṇaan, kwōj jab, kwōj kōṇaan, innām anjọ jān kōṇaan ko aṃ, innām kwōban jeḷā finance. Amen. Ña ikōṇaan ba ñan kwe, ñe kwōnaaj likūti 50 taḷa ilo aolepen paycheck eo, ilo juon aṃ paycheck. Emān kattan aṃ kōḷḷā ilo juon allōñ. Emān. Meḷeḷein bwe 200 taḷa kwōnaaj likūti im jab ṃōk jibwe ilo juon iiō. Kwōjeḷā kwōnaaj lo 2000 ilo juon iiō. Ej oktak. Kwōj kōṃṃan oktak. Irooj enaaj lo aṃ kōṃṃan oktak. Ak kwōjeḷā ñe kwōjab kōṃṃan oktak, kwōnaaj pād wōt ijeṇe kwōj pād ie. Kwōnaaj complain aolep iien im ba, Irooj, ña iṃōkin leḷọk iḷak kar pād ilo area in aikuj. Anij ej, eṃōj an lewōj, ej ba eṃōj an lewōj jeḷāḷọkjeṇ. Ej ba kwe ri jeraaṃṃan. Ebajjeet kōnke kwōj pokake Anij. Im ikōṇaan challenge e aolep ro me rej juon ṃōttan 10 im rej pokake. Jino aṃ exercise, aṃ jino aṃ kōṃṃan aṃ plan. Ñe ejjeḷọk aṃ plan, ejjeḷọk men eṇ kwōnaaj loe. Ñe ejjeḷọk aṃ reiṃaanḷọk, innām kwōban lo iju eo. Eṃōj, bwe en jeṃḷọk arro complain im ba, ña iḷak kar leḷọk, leḷọk, leḷọk. Kōnke men in ekar bar pād ilo ña. Ak kwōjeḷā ke ña iar, kōṃro ar jino aṃro likūt aṃro ṃani ilo rājet im jab jibwe, kōṃro ar loe an Anij eṃṃakūt. Kōṃro ar lo an Anij kōpeḷḷọk kōjām. Kōṃro ar lo an Anij letok idea ñan jeḷāḷọk manage. Aolepedeañ ri ijin ri jeraaṃṃan. Ebajjeet kōnke kwōj ri leḷọk. Kwōj ippān Kraist. Im ilo rainin, kwōnaaj leḷọk. Ñe kwō jañin leḷọk, ak kwō jañin juon ṃōttan 10, ak kwōj ri jerbal, jino aṃ mālejjoñe Anij. Jino aṃ exercise. Ak kwōjeḷā aolep iien, aolep iien ñe kōṃro jar kōn finance in aṃro, kwōjeḷā ke devil ejeḷā, ej bar roñ aṃ jar. Eṃōj, aolep iien enaaj itok bwe en itōn kọkkure ta eo me kwōj tōmak Anij kake. Bwe kwōn ta, kwōn ba Anij elikjab jān an kōjeraaṃṃan eok. Anij ej ba enaaj lewōj ñan eok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Enaaj lewōj ñan eok kilen kōpeḷaak. Ak kōnke eḷak lōñ jidik men kōjro mijak an, ak kōjro mijak kōn ta ko kōjro ej loi. Ak keememej, ikōṇaan bwe kwōn bōk naan eṇ im ej ba, ekajoor eo ej ilo ña jān eo ej ilo laḷ. Amen. Im ilo rainin kōjro naaj jiṃor leḷọk. Leḷọk ijo an Anij. Ñe kwōj ba kwōj ippān Kraist, ekwe leḷọk im pokake. Amen. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie, ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope. Youth ro, jino aṃ challenge eok ilo iien in me kwōj eddek. Ñe kwōj jerbal, jekdọọn ñe part time, ak kwōn likūti. Ña iar jino juon ṃōttan 10 ke ikar juon kūtnooj. Ij jañin kar jerbal. Ak aolep iien ñe ej lōñ jāān ippa, im ej ellolo jāān, ña ij kọkoṇe bwe en aō kein jaba. Im iutroñ eo kwōnaaj jino jān kiiō, Anij enaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo aṃ rūttoḷọk im pukot jeḷāḷọkjeṇ im pukot jeraaṃṃan ñan ilju eo aṃ. Ilo aṃ kōpooj wōt men in leḷọk eo aṃ. Inaaj kajjitōk ippān kōrā in rikaki Neba bwe en itok im kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad. Jen jar. Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ke kwōj am Anij in jeraaṃṃan, kwōj Anij in kake im provide ñan kōm kajjojo ilo aolep wiik otemjeḷọk kab allōñ otemjej. Eñin kōmij itok ilo raelepen rainin ñan am aji wōj men in jeraaṃṃan kein me kar baj am wōt, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ rej katakin kōm bwe kōmin mālejjoñe kōm im kōmin challenge kōm ilo men in lewōj ko kōmij lewōj ñan eok. Kōmij aje wōj aolep baaṃle kein kajjojo im men in lewōj kein aer, kwōn kōjeraaṃṃan er ilo men otemjej. Eḷaptata rein rej jerbal im rej tiljek ñan eok, Irooj Anij. Promote er im elevate er bar ilo jet wāween im elōñ level ko lōñḷọk, Irooj Anij. Lewōj ajri rein nejim bwe en ḷapḷọk aṃ katakin er ilo area in leḷọk, Irooj Anij. Āindein kōmij lewōj men in lewōj kein am ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk peiṃ im kautiej Anij. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en visit eok ilo arro itok im roñjake naan eo an Anij ilo raelepen rainin. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt, we exalt your name. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. We exalt thee. exalt thee. O baba baba. We exalt thee, O Lord. We exalt thee. Oh, we exalt thee. Jesus. We exalt thee. We exalt your name, Lord. Oh, we exalt thee, O Lord. Sing, we exalt thee. Oh, we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, O Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Come on, ippān doon, jen ḷōmṇak. We exalt, we exalt thee. We exalt thee. Oh, we exalt thee. We exalt thee, O Lord. Ij tūbūḷọk eok, ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok, O Irooj. Kōnke Irooj. Kōnke Aet, kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōj pād ijin bwe kwōn uñūr kōm. Kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin bwe kwōn kōnono ñan kōm. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Kwōj pād. Koṃṃool, koṃṃool. Ijo eutiej tata, kwōj jān Anij otemjej. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok, O Irooj. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Hallelujah. O Irooj. Koṃṃool King im King, Irooj im Irooj. Anij eo am emour. Anij eo ejjab likjab. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 3 jebta, kōjeañ naaj riiti 13 kab 17 eoon. Ilo ad jutak wōt im kautiej naan kein an Anij rekwōjarjar. 2 Korint, ak 1 Korint, joḷọk bōd. 1 Korint 3 jebta, 16 kab 17 eoon. Bōtab epād ijin ṃaan. Ilo ad wōj naaj riiti im ka-clear ilo ad wōj riiti ippān doon. 16 ñan 17. Ñe eṃōj aṃ loe, jouj naaj wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. Kanooj jeḷā bwe koṃ tempel an Anij, im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempel eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e, bwe tempel eo an Anij ekwōjarjar, im koṃ tempel an Anij. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōm pojak in roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Naan eo ej itok bwe en kōrōḷọk kōm. Naan eo ej itok bwe en katakin kōm. Naan eo ej itok bwe en kōmaram kōm. Ña ij lewōj naan in aṃ ilo am roñjake. Kōpeḷḷọk būruōm im lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm ilo raelepen rainin. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioon armej rein. Cancel e aolep men ko tepil ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepelḷọk bwe kōmin jab maroñ in roñ good news eo ilo raelepen rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Kaṃṃoolol music ilo aer kate er. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba, Anij ej kwe kōn tempeḷ eo an ilo ad kọkkure. In bar ba, Anij ej kwe kōn tempeḷ eo an ilo ad kọkkure. Im lōta eo jinoin tata an Paul ñan armej in Korint ilo aer kọkkure tempeḷ eo an Anij. Im ilo New Testament ej kwaḷọk bwe eklejia eo an Anij ej tempeḷ an Anij. Amen. Kōj armej ro jej tempeḷ an Anij. Im Paul ej ba ilo 16 eoon im kab 17 eoon, ej ba koṃ kanooj jeḷā bwe koṃ tempeḷ an Anij. Aolep ren ba ña tempeḷ an Anij. Elōñ jet iien jej kajjioñ in eddeki ta eo Anij ear kōṃanṃane. Elōñ jet iien jej itok bwe jen kōṃṃane ta eo me kōṇaan eo ad ej kōṇaan bwe en bōk jikin ilo mour ko ad. Ak lale ṃōk ijin ej ba kōj armej ro jej tempeḷ an Anij. Im Paul ej ba ijin ej ba koṃ kanooj in jeḷā bwe koṃ tempeḷ an Anij. Im ejjab tempeḷ wōt an Anij, ak Jetōb an Anij ej pād ie. Ebajjeet ej ba ilo eoon in, im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ an Anij, Anij enaaj kọkkure. Kallimjek ṃōk ej joñan aorōk in kōjro. Ej ba ilo bok in Jenesis ear kōṃanṃan kōj ilo nemāmein wōt e. Amen. Im kōj armej ro jej tempeḷ an Anij. Paul ej kōnono kōn tempeḷ in ilo aolepen bok kein ruo, 2 Korint 6 jebta, im Epesōs 2 jebta. Peter ej barāinwōt kōnono kōn tempeḷ in an Anij ilo 1 Peter 2 jebta, 4 kab 5 eoon. Im ilo eoon in 1 Korint 3 im 17 eoon ej waḷọk ruo men ko rekauwōtata im remaroñ in waḷọk. Nōṃba 1, eḷaññe jabdewōt armej, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ an Anij, Anij enaaj kọkkure. Amen. Eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ an Anij, Anij enaaj kọkkure. Naan in kọkkure ej waḷọk ilo kajin Greek, peterio, meḷeḷein joḷọke, kōjepeḷọk, kọkkure. Naan in ej waḷọk ruo katten ilo eoon in. Eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij enaaj kọkkure. Im ña ij encourage eok ilo jibboñōn in rainin. Ebajeet, kōjro ej aikuj in jeḷā kōjparok kōj. Amen. Aolep iien rikaki rein jined im jemed rej katakin kōj bwe jen jeḷā stewardship im mour ko ad. Amen. Ñe ej ekkar bwe kōjro en daak koḷa, jab daak koḷa. Ebajeet, kōjro ej kọkkure tempeḷ eo Anij ear letok ñan kōjro. Eḷaññe ejjab ekkar bwe kōjro en daak koḷa, jab daak koḷa. Ña imaroñ ke roñ amen? Ebajeet, kōnke kōjro en kōjparok tempeḷ eo an Anij. Naan in ej waḷọk ilo ruo ṃwiañ ko jej kalimjek ijin, kọkkure. Eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ an Anij, Anij enaaj kọkkure. Im naan kein ilo eoon in ej bōktok ñan kōj ruo kajjitōk ko. Im kajjitōk eo jinoin tata eñin, ewi wāween aō kọkkure tempeḷ eo an? Nōṃba 1, ilo ad le kabuñ. Ewōr jete ear pād ilo keememej boñ? Ewōr jete ear pād ilo keememej boñ? Reḷak ba kabbokbok bwe King Chapel ej program, ejjeḷọk ej kabbokbok. Kwōjeḷā ebajeet, eṃōj ad itok im le kabuñ. Im kōṃṃan bwe jen jab kōṃṃane ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen ippān doon kake. Eklejia ḷọk ia in ju eo? Eklejia ḷọk ia in ju eo? Ak lale ṃōk ta in ej ba, ej wāween eo ej kọkkure tempeḷ an Anij, ej ilo ad le kabuñ ak kakabuñbuñ. Eñin ej problem ear waḷọk ilo Korint. 1 jebta, 1 eoon ñan 13. Ear kōṃṃan men in an armej jab naajdik jetōb ko aer. Amen. Im ej waḷọk ilo 1 Korint 3 jebta, 1 kab 2 eoon. Ej ba ro jei im jatū ilo ṃool, iar jab maroñ kōnono ñan koṃ āinwōt aō kar kōnono ñan ro Jetōb Kwōjarjar ej pād ippāer. Iar aikuj in kōnono āinwōt ke koṃij ri laḷ in, āinwōt ke koṃij niñniñ wōt ilo tōmak in Christian. Iar aikuj in naajdik koṃ milik wōt im jab ṃōñā ko reppen, kōnke koṃ ar jab maroñi. Barāinwōt kiiō koṃij jab maroñ maroñi. Amen. Ear kōṃṃan men in an armej ro niñniñ wōt ilo mour in jetōb. Im Paul ej kakkōl eklejia ko ilo Galetia kōn aer kọkkure doon. Rainin Setan ej bwebwenato ippān ro jet kōn ad le kabuñ, kōn etan eklejia ko ad. Rainin brother im sister rej jab maroñ in bwebwenato ippān doon kōn etan kabuñ ko aer. Im Paul ej ba ijin ilo Galetia kōn aer kọkkure doon. Galetia 5 jebta im 15 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ak eḷaññe koṃij kōṃṃan āinwōt men in mour ko ilo aer kōmetak doon im kọkkure doon, innām koṃwin ekkōl. Koṃwin ta? Come on, koṃwin ta? Koṃwin ekkōl ñe koṃ ak kōjepelḷọk doon. Amen. Ijo ewōr kakabuñbuñ ie, tempeḷ eo an Anij ej rupe. Ijo ewōr kakabuñbuñ ie, tempeḷ eo an Anij ej rupe. Nōṃba 2, tōmak im katak ko rowaan. Piter ear kwaḷọk naan in kakkōl in ñan ri kanaan waan rein. Elōñ renaaj ḷoor ṃanit ko aer rūttoon. Im Paul ear barāinwōt kwaḷọk naan in kakkōl kōn ro renaaj tōl armej ñan jorrāān ilo aer riab im kareel er. Kwōj ke loe rainin? Elōñ rej itok in kareel kōj bwe jen oktakḷọk jān tōmak eo Anij ear kōṃanṃan kōjro kake. Amen. 2 Piter, 2 jebta, 2 ñan 3 eoon. Ej ba ak meñe āindein elōñ renaaj ḷoor mour ko aer rūttoon, innām kōn tokjān men kein renaaj kōṃṃani armej renaaj kōnono nana kōn laḷ eo eṃool. Rikaki waan rein kōn aer kūbbōn renaaj kwaḷọk ñan koṃ bwebwenato waan bwe ren kōrḷọk ṃweiuk ak ṃweier. Eto wōt ke ri-ekajet eo ear pojak im eo enaaj kọkkure er rejjab kiki. Amen. Paul ear barāinwōt kwaḷọk naan in kakkōl kōn ro renaaj tōl armej ñan jorrāān. Im Jetōb Kwōjarjar ear barāinwōt kakkōl armej kōn katok waan ko. Ijo ej waḷọk katok waan ko ak rowaan, tempel an Anij ej rupe. Ijo ej waḷọk katok ko rowaan, tempel an Anij ej kọkkure. Amen. Jerbal ko an juon eo ejowan. Ein an juon eo ejowan nana wōt, juon eo ej kọkkure tempel an Anij. Amen. Jabōn Kōnnaan 18 im 19 ej ba, eḷaññe kwōj jipañ ḷeo jeim, innām enaaj jipañ eok kōjparok eok āinwōt juon oror in jikin kweilọk eo epen. Ak eḷaññe kwōnaaj akweel, innām enaaj kiil kōjām ṃōko iṃōn jān kwe. Amen. Solomon ej lukkuun kaalikkar jerbal ko an juon armej eo ejowan. Ilo bok in Jabōn Kōnnaan 24, 3 ñan 34. Jej aikuj jet ro reniknik ilo aer jerbal ñan Anij. Amen. Ijellọkin ad jowan, jej aikuj āinwōt ro rej tōmak im kijenmej ilo jerbal. Ijo ewōr jowan ie, tempel an Anij ej kọkkure. Aolep ren ba ippān doon, tempel an Anij ej kọkkure. Men eo kein kajilu, ewi wāween an Anij naaj kọkkure ro renaaj kọkkure tempel eo an? Ṃwijitḷọk er. Amen. Jisōs ear kakkōl ro rikaḷoran bwe enaaj ṃwijitḷọk er ñe rejjab kalle. Im Paul ej barāinwōt kakkōl ri Kristian bwe ñe reban kalle ak reban tiljek, Anij enaaj jekḷọk er. Kwe imaroñ ke encourage aolep ro rej ṇa etaer ri Kristian? Tiljek. Jej aikuj in tiljek. Amen. Jej aikuj in tiljek. Im Jisōs ej kakkōl ri Kristian bwe enaaj ṃōjakeḷọk er kōn aer bwil im ṃōḷo. Amen. Ro rej kọkkure tempel an Anij, Anij enaaj ṃwijitḷọk er. Ilo an bok Jenesis ko aer, āinwōt an Jisōs kwaḷọk parable in eo kōn ri kallib. Ro rej kọkkure tempel an Anij, Anij eo an Anij eban bōk jeraaṃṃan ko im Anij ear kōpooji ñan er. Amen. Kōṇaan ke jeraaṃṃan, kōjparok tempel an Anij. Amen. Ilo an liaakḷọk er ñan eñtaan indeeo. Peter ear kōnono kōn ri kanaan waan. Jisōs ear kōnono kōn ro rej kōṃṃan men ko renana. Ear kōnono kōn ri kallib eo ejowan. Eñtaan indeeo ñan ro rejjab pokake. Amen. Ro rej kọkkure tempel an Anij, e make enaaj kọkkure er. Ej juon men in jeraaṃṃan bwe jet tempel an Anij. Ebajeet? Kōnke Jetōb an Anij ej jokwe ilo kōj, ak ej jokwe ilo kwe. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk emaroñ in kọkkure tempel an Anij. Aelōñ eo an ejāmin jeṃḷọk. Aelōñ eo an eban ṃakūtkūt. Ak ilo ad bar juon wāween, eḷap an kauwōtata im kaamijak ñe jenaaj kajjioñ kọkkure tempel eo an Anij. Amen. Eḷap ad aikuj naan in kakkōl in an Paul ilo 1 Korint 3 jebta im 17 eoon. Jej ke lukkuun kōjparok Tempeḷ eo an Anij. Ekwe ikōṇaan bwe kwōn register e kajjitōk in ilo būruōṃ. Jej ke kōjparok tempeḷ in an Anij? Jej ke kōjparok tempeḷ in an Anij? Uwaak eo pād ippaṃ. Jej ke kōjparok tempeḷ eo an Anij? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Kōjparok tempeḷ eo an. Amen. Jej aikuj in kōjparok tempeḷ eo an. Ilo ad kōjparok tempeḷ in, jej aikuj in kōjparok tempeḷ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj kōjparok tempeḷ in. Im raelepen rainin, jej aikuj in kōjparok tempeḷ in. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jej aikuj kōjparok tempeḷ in. Bajet ijo Anij ej jokwe ie. Ijo Jetōb Kwōjarjar ej pād ie. Nōbar etaṃ Jisōs. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jen kautiej e. Juon raan, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. Juon raan, o, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. Juon raan, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. Juon raan, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. O, ñe kwōj jok ilo neba, jokwe ilo aṃ, ij lewōj eok juon men in joortak eṃool. Ānbwinniej aṃ tempeḷ. Pād ilo ña. Pād ilo ña. Ij lewōj eok make kōjerbal eok. O, ij lewōj eok make kōjerbal eok. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Bōlen kwaar kobatok ilo raelepen rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Im ej pād kajjitōk in, ewāween, ewāween aō kọkkure tempeḷ in? Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Bōlen kwō pād ijin. Ak bōlen kwō tune in ilo live Facebook. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in im kiil iien in. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ kōn Jisōs. Kwō pād ijin. Ak iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ij kajjitōk ippaṃ, kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan im inaaj lead eok ilo jar in itok ñan Jisōs. Ak bōlen kwōj pād ilo online. Come on, likūt ilo comment eo aṃ im ba ña in juon. Ña ikōṇaan itok ñan Irooj. Ikōṇaan itok ñan Jisōs. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship, likūt ilo juon comment. Ak wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Wōnṃaantak. Kwō kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Wōnṃaantak. Ilo ña jān ilo ānbwinwōd. Ewōr ke juon? Kōḷapḷọk tōrerein ko aō ij jar. O, hallelujah. Ij kōttar eok, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. juon oktak ilo ña. O Irooj, kōkāāl jet. Kōṃṃan juon bōro eo erreo. Bwe in maroñ in nōbar eok. Ekōl men ko rejjab ankilañ ilo ña jān ilo an būruō. Kaḷapḷọk tōrerein ko aō. Oh, hallelujah, amen. Ewōr ke juon, ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak. Oh, Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwaḷọk bwe in erreo. Oh, Irooj kwōj loe kobban būruō, kwaḷọk bwe in erreo Irooj. Kwaḷọk kōn ta eo O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwaḷọk bwe in erreo. O Irooj kwōj loe kobban būruō, kwaḷọk bwe in erreo Irooj. Kwōn kwaḷọk kōn ta eo. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwaḷọk bwe in erreo. O Irooj kwōj loe kobban būruō, kwōn kwaḷọk bwe in erreo Irooj. Kwaḷọk kōn ta eo. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jisōs. Ña ikōṇaan bwe aolep ren naan naan in jar kein. Jen lōñ ñan ṃaan, include aolep ro rej tune in. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō. Jipañ eō bwe in maroñ kōjparok tempeḷ in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Ilo wiik in, Irooj Anij, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jipañ, bōktok kajoor ilo etaṃ Jisōs. Ña ij jar kōn naan in bwe kwōn likūt ilo būruōm im kōmin mour kake. Aet kwōj kakeememej kōm bwe kōm maroñ in kōjparok tempeḷ in kwōj letok ilo kōm. Ijo kwōj jokwe ie, ijo Jetōb eo aṃ ej pād ie. Im raelepen rainin, letok ñan kōm wisdom, jeḷāḷọkjeṇ, mālōtlōt, bwe kōmin maroñ kōjparok tempeḷ in aṃ Anij. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo am jepḷaak ñan kapijuknen ko am im jepḷaaktok ilo jọteen in. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm, jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu jān dik ñan rūtto ilo rainin. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Jijet ijo kwōj pād ie. Jouj im bōk juon offering ilo rainin. Im offering in ej ñan jipañḷọk ajri ministry ak King Kids, King Springdale, Sunshine Company. Ñan aolepen ta kein rej pojak in bōk jikier ilo ippān in aer. Im kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak. Kwō kōṇaan part in ta in ajri rein rej kōṃṃane. Kwō jab kōṃṃane wōt ñan kwe, ak kwōj kōṃṃane ñan ajri ro renaaj itok. Im ejjeḷọk jikin aer jar. Rej jab jar. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Kōnke ej likjab jān e, lelōñḷọk pein. Kwōnaaj likūt ijeṇe, King Kid, Springdale. Allow him. Praise God. Nōbar etaṃ Irooj. Jetōb Kwōjarjar. O. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej pojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Ilo etaṃ Jisōs. Kōjeraaṃṃan kōm bar juon alen ilo jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen. Well, Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo rainin, lo koṃ 6 awa. Bōk ṃaantak wōt offering eo aṃ ñan ijin ṃaan. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān mess. Ejjeḷọk chain enaaj likwōj eō im kiiō ña ij loe aō bar liberty. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān mess. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān mess. Ejjeḷọk chain.